Et soudain, une fissure se crée. Là-bas, dans le mur en pierre au fond du jardin, là-bas, le mur en pierre sur lequel je m'assois parfois pour contempler la forêt en face, le mur sur lequel ma féline me rejoint pour contempler avec moi la forêt en face, dans ce mur en pierre, une fissure se crée. Je la regarde s'ouvrir devant moi, béante, noire et fine. J'entends le mur craquer au fur et à mesure qu'elle s'élargit. J'approche mon visage de la fissure et je regarde à travers elle. Et en regardant à travers elle, elle m'engloutit. À l'intérieur de la fissure se trouve un champ. Mais ce n'est pas le bon champ. J'ai regardé par un trou du mur de mon jardin et derrière ce mur devrait se trouver un champ qui descend vers la rivière. Mais je me trouve en réalité dans un champ immense et qui ne descend nulle part. Le champ s'étend tout plat, à perte de vue. Il est recouvert de fleurs violettes qui sentent la lavande, mais ce n'est pas de la lavande. Je suis debout au milieu du champ et devant moi, au loin, court une petite fille rousse avec une longue robe blanche. Elle court après des papillons. À côté d'elle, il y a un petit garçon, plus jeune qu'elle, blond, qui la regarde courir en rigolant. Je regarde ces deux enfants au milieu du champ et soudain je sursaute car quelque chose de doux et poilu vient de toucher ma jambe. Féline, ma petite chatte noire et blanche avec ses longues moustaches, vient de me rejoindre à travers la fissure. Elle s'est frottée contre moi et s'est assise à mes pieds et elle aussi regarde les enfants jouer. Puis la fissure se referme et tout d'un coup je me réveille, dans mon lit, avec une boule de poils noire et blanche et de longues moustaches qui s'étirent entre mes jambes. Quel étrange voyage!